Oración de San Francisco de Asís. Francisco de Asís ñembo'e. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Señor, haz de mí un instrumento de tu paz. Tupã, ejapo chehegui py'aguapy rembipuru. Que allí donde hay odio, yo ponga el amor. Upe oĩháme py'aro, che tamoĩ mborayhu. Que allí donde hay ofensa, yo ponga el perdón. Upe oĩháme kaguai, che tamoĩ ñyrõ. Que allí donde hay discordia, yo ponga la unión. Upe oĩháme joavy, che tamoĩ joaju. Que allí donde hay duda, yo ponga la fe. Upe oĩháme py'aheta, che tamoĩ jerovia. Que allí donde hay error, yo ponga la verdad. Upe oĩháme javy, che tamoĩ añetegua. Que allí donde hay desesperación, yo ponga la alegría. Upe oĩháme py'aropu, che tamoĩ vy'a. Que allí donde hay tinieblas, yo ponga la luz. Upe oĩháme pytũ, che tamoĩ tesape. Oh Señor, ha Tupã, que yo no busque tanto ser consolado, sino consolar. Ahekarãngue mytuẽ, uvei che taporomomytuẽ. Ser comprendido, sino comprender. Ahekarãngue jehechakuaa, uvei che taporohechakuaa. Ser amado, sino amar. Ahekarãngue jehayhu, uvei che taporohayhu. Porque es, upeháre, dando que se recibe, ñame'ẽrõ mante oñeme'ẽta ñandéve. Perdonando que se es perdonado, ñaporoñyrõramo ñaneñyrõta hikuái. Y muriendo es que se resucita a la vida eterna, ha ñamanóvo ae jaikovejeýta tapiaiterã.